Мұсылманды әңкәр қылған шындықтерді нұрландырған Уникайға сұлтан болған қасиетті Рамазан Тарту еткен тәңіріміз нәр алатын Жұмаққа жеткізер жол екен Рамазан Діні ислам, уа мұсылман Қабыл болсын оразан Діні ислам, уа мұсылман Қабыл болсын оразан Жұмаққа жеткізер жол екен Рамазан Отыз күн өткізер мерекем Рамазан Жұмаққа жеткізер жол екен Рамазан Діні ислам, уа мұсылман Қабыл болсын оразан Діні ислам, уа мұсылман Қабыл болсын оразан Қабыл болсын оразан